Hnub no kuv yuav los hais txog nqe hais tias yog yus xav tau dab tsi es yus yuav ua li cas kom yus thiaj li tau yam ntawd los rau hauv yus lub neej no. Yooj yooj yim kiag xwb, nws yog ib qho secret lossis yog nws yog ib qho khuam lab uas yog cov tib neeg uas lawv ประสบความสำเร็จ lawm lossis lawv success lawm ib txhia lawv tsis tawm los qhia nej. Tiag tiag kev uas yuav mus txog yus lub hom phiaj lossis yus yuav ประสบความสำเร็จ lossis success hauv yus lub neej ntawd, nws tsis yog ib yam uas nyuaj nyuaj li. Nws yooj yooj yim kawg xwb, tiam sis tib neeg muab xav hais tias nws nyuaj nyuaj no ces peb thiaj muab ua tau zoo ib yam li nws nyuaj nyuaj lawm xwb. Txhua tsav txhua yam kev uas yuav mus txog yus lub hom phiaj ntawd nws pib ntawm yus li kev xav xwb. Yog nej xav paub hais tias ua cas nej ho mus tsis tau txog nej lub hom phiaj no ces nej xav yam uas nej tsis xav tau hauv nej lub neej no es nej muab sau cia na. Nej muab sau cia ib qhob toj ib qhob, ib qhob toj ib qhob, ces nej yuav paub hais tias ib hnub no thaum nej sawv tsees mus txog ntua thaum nej rov qab pw kiag, yam uas nej xav ntau tshaj plaws yog yam twg, ces yog yam uas nej tab tom tau hauv nej lub neej no. Nws tsis tau mais theem, nws tsis tau txhais tau hais tias uas nej tsis zoo lossis nej xav qhov tsis zoo, nej yog neeg tsis zoo. Nws zoo ib yam li tias nws nyob rawv hauv nej li kev xav na. Kuv muab txhais tau zoo ib yam li ib txhia tib neeg uas nws ntshai ntshai tsam nws lub neej puas, nws ntshai ntshai tsam uas nws tus txiv tsis hlub nws, ntshai ntshai tsam nws tus poj niam tsis muaj kev ncaj ncees rau nws, nws ntshai ntsoov qhov ntawd. Qhov ntawd yog qhov uas nyob rawv hauv nws lub kev xav tag li tag li li, ces txog thaum kawg yam ntawd cia li tshwm sim nyob rau hauv nws lub neej lawm. Nws zoo tib yam li ntawd xwb. Ces zoo ib yam nkaus li yog piv txwv hais tias koj xav kom koj yog ib tug tib neeg mus zoo, koj xav kom koj mus caum cuag koj txoj kev npau suav, koj xav kom koj lub neej ประสบความสำเร็จ lossis success no ces koj xav yam uas koj xav tau xwb. Ntawm ib hnub thaum lub sij hawm uas koj sawv tsees mus txog ntua lub sij hawm koj rov qab qhau cev pw, yam uas koj yuav tsum xav ntau tshaj plaws ntawm koj lub neej txhua txhua lub sij hawm es koj ua tau ntawd yog xav ntsoov yam uas koj xav tau xwb. Txhob xav yam uas koj tsis xav tau. Piv txwv hais tias koj xav kom koj tus txiv hlub hlub koj no los koj tsuas xav ntsoov txog txoj kev hlub ntawm koj thiab nws. Koj xav ntsoov lub xeeb ceem uas nws muab rau koj, koj xav kom koj tus poj niam yog ib tug poj niam uas ncaj ncees thiab hlub koj tshaj plaws, ces xav ntsoov txog yam ntawd txhua txhua lub sij hawm xwb, ces yam ntawd nws yuav muaj tseeb thiab yuav tshwm sim rau hauv koj lub neej. Yam no yog ib yam secret lossis yog ib yam khuam lab uas yooj yooj yim es cov tib neeg uas ประสบความสำเร็จ lossis success lawv yeej coj ntsoov ces